Аҳҭнықалақь ахада еиҭашьақәыргылоу ауадақәа дырҩнысны игәеиҭеит, имҩаԥгаз аусурақәагьы рыхә ҳаракны ишьеит. Уаанӡа ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа ахыбра аҭагылазаашьа уадаҩын, атәанчаҩцәеи аинвалидцәеи рзы иманшәаламызт, иҭшәан ауадақәа, абжьаларҭақәа ракәзар, ҩыџьа еивысыртә иҟамызт, убас шакәызгьы, араҟа аусура аанкыламызт. Ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркын ҳазҭоу ашықәс лаҵарамзазы. Аԥсны ахьыԥшымра 10 шықәса ахыҵра инақәыршәаны аремонт усурақәа хыркәшан. Иахьазы ахыбраҿы ирҿыцуп 16 уада. Иаԥҵоуп 50 инарзынаԥшуа аусурҭа ҭыԥқәа. Хымз рыҩныҵҟа имҩаԥысуаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахылаԥшра риҭон аҳҭнықалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Араҟа шьаҭанкыла иԥсахуп зегьы, аԥенџьырқәа, ашәқәа, адашьма, афымца мҩангагақәа. Иара убас иҩнаргылоуп иҿыцны иаахәо аҩнымаҭәа. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа ақәҵара идикылеит шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы зымаха-зышьаха еибгам рыцхырааразы аиҿкаара аиҳабы Алхас Ҳагәышев иаԥшьгарала. Ақалақь абиуџьет аҟынтәи аусурақәа ирзоужьын 12 миллион мааҭ инарзынаԥшуа. Шықәсыки бжаки раԥхьа абра Ҳагәышев ҳаизигеит, Москвантәи аспециалистцәа аан иҟан, убра иалацәажәон ақалақь аҿы абарҭ ачымазцәа рзыҳәан иманшәалан аргыларақәа аныҟарҵоума, егьыс рыԥсшьарҭақәа роума, рқьаадқәа анеиқәдыршәоума, абас аҭыԥқәа дара ахьнеиуа, иахьааиуа арманшәаларазы иҟаҵатәу ҳәа лекциақәа мҩаԥыргон. Убра ицәырган абри азҵаарагьы, абри асобес ахыбра дара рзын ишыманшәалам, знеира шамам, знеишьа шамам. Ижәбо абри аҩыза ахыбра ҟаҳҵеит, сгәы иаанагоит, иргәаԥхап ҳәа, абри рыԥсҭазаара хәыҷык иаҳзыманшәалозар, абри ала ҳалагап. Нас наҟ-наҟ иҵегьы азҵаарақәа ирацәоуп ақалақь аԥхьа ишьҭоу. Вот сегодня городская власть показала, что это можно делать в достойных условиях. Можно прийти, нигде не суетиться, в очередях не стоять, нервы свои не тратить. Достойно, спокойно человек прожил жизнь. Он отдал всё своей стране. Он может в достойных условиях прийти и получить свою пенсию, оформить эту пенсию, оформить пособие какое-то. И если мы для этой категории людей вот так не будем относиться к нашей стране, значит, у нас и страны, по сути, нет. А сегодня мы показали всем, что она у нас всё же есть. Аремонт усурақәа мҩаԥызгоз Аҟәа ақалақь Ахадара аргыларатә усбарҭа анапхгара, асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа аусзуҩцәа иразҵааны, дара ргәы ишақәшәоз еиԥш ауадақәа еиҿыркаауан, атәанчаҩцәеи аинвалидцәеи ауадаҩрак иаламҵакәа рымаҵ ауразы. Асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Мадина Ҳаразиаԥҳа иазгәалҭеит, аҟәшақәа зегьы русура маншәаланы ишеиҿкаау, архивтә уада акәзар, қәнагала ишеиқәыршәоу. Ара аҭагылазаашьа даара ибзиоуп, ақалақь ахадара рыбзоурала. Ахыбраҿы аиҭашьақәыргылара аусурақәа ишақәнагаз имҩаԥган. Ауада зырхианы иҟоуп архив азыҳәан. Уа иақәнаго астеллажқәа аахәаны, еиқәыршәаны иҟоуп, архив зегьы уахь ииаганы иҟоуп. Иаҭаху ақьаадқәа, ашәҟәқәа зегьы еиқәыршәаны иҳамоуп. Аусбарҭа ахыбра ҿыц аҟны иара убасгьы иалагалоуп ҳреспубликаҿы макьаназы џьаргьы иҟам, егьырҭ атәылақәа рҿы рхы иадырхәо аелектронтә гәаран. Ари ауаҩы иус зырманшәало акоуп. Дарбанзаалак арахь иааиуа алшара имоуп електронла аспециалист иахь аҽанҵара. Клиент 15, пройдите к окну 7. Ахыбра ҳаамҭазтәи ашәага-загақәа ирықәшәо иҟаҵоуп, зегь рыла иманшәалоуп, иазалхуп иара убас амашьына аргыларатә ҭыԥқәагьы. Аҟәа ақалақь Ахадара асоциалтә еиқәыршәара ахыбра иҿыцны иарҭеит ахаларҭа. Ари хәы змаӡам акы акәны иахәаԥшуеит зымаха-зышьаха еибгам ауаа. Иара убас ари ахаларҭа рхы иадырхәарц иалшоит аколиаскақәа зманы иааиуа ахәыҷқәа ранацәагьы. Аҳҭнықалақь Ахадара агәра ганы иҟоуп асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа аусзуҩцәа ари ахыбраҿы русура еиҳа иманшәалахап ҳәа. Зымаха-зышьаха еибгам атәанчаҩцәа мыргәамҵӡакәа ианаамҭоу рымаҵ аура рылшап ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.